ka ikaw inangan karayawan dunya iwan sinadlaw akhirat. Sumakwa makad sa ka. Aun pagkaon mo, aun pag-inom mo, aun sasakatan mo, aun badyo mo, aun katanta. Ittabi'u ininang mo sadya makad. Hikarwa may takitan niyo subay makada Quran fihi hudan. Yan halaw sing Quran yan pamandu. Nari man akaroon sintayong pamandu sintuhan nagkaniya-kaniya na. Sabab taka kaniya-kaniya panghati. Taka kaniya-kaniya pangandan. Yan buok sinallahu ta'ala pa Quran. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Akarani utuod. Impiatulun sintuhan maun kanyo. Kaysa yan insahaya magkaunahan kamo. Ikarwa yan impamandu. Ini katu ihisipa. Yan ini pagpauli singkatan sakit. Yan ini paghahalulay singkatan problema. Innasabot tuyad to mga anak ako. Imyakad dahad to. Inwala da nabutas hatuyad to. Amura in bar iman usog, iwan bar iman barai. Mata yad tuyagad nila, tiyanto nila, hindi ya dunya, tay kura. Wala na sila naglagi. Bangaon na kay mo sahaya. Antara mo iwan sintuhan, imbungan niya sahaya, yari kabuhi. Bangaon na kay mo pamandu, iagad mo rin nga Tuhan, imbungan niya, wailingog. May agad ka pamandu. Bang mo iagad din kabayaan sintuhan, way sakit. Bang mo iagad din kabayaan sintuhan, way kasusahan. Dahil nga sabab yan. Bariman, usugi bang babae, inakatay mahal. Puno pa mga tuwan, ittabi'u syari'atullah. Ay kamumutas hasara sintuhan. Ay nakamuhiminang sara sinsara niyo. Naglingog na. Nagpamungmung na pag-alupan, hindi man dyan magpamungmung, mag-uyong katawa, magkasila siya. Magtusok. Mangyalong na mo kung ikaw rin mabiyahin. Sihi kahalulay magblame. Mangaon na kimangi hatulun. Kamisan aon na kimangi, bang bukon in paghatul aming kimugda na kangi, magduruhuning kangi. Magduruhuning problema, magduruhuning kasusahan. Kaya tulun sinallahu ta'ala yung Quranin, marikatutan niyo. Ang pakita niyo maig nga kasusahan. Sabab tabi at si Manu siya masusa. Ang pa siya maig nga kasusahan. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Akaran niyo sadya, inpiatulun maun kanyo sintuhan, ampa kamo, yuridullahu bikumul yusra, wala yuridu bikumul. Wa rahmati wasi'at kulla syai'. Di kabayaan sinallahu ta'ala, kahunitan kau, kasigpitan kau. In kabayaan sintuhan, kaluhay. Habang kau kaya sigpitan, iagad mo yung kabayaan mo, wala mo, iagad din kabayaan sintuhan. Sabab diya baitaan kau.
yuridullahu bikumul yusra. In kabayaan sintuan kato taniyo, usog iwan babaiwan magmaas magbata, kaluhay, isyurim miyagad bariman. Mga anak po, magkaunahan kita niyo magad. Dinullah bang mataning kita niyo mag-aaga mahaaga masintuhan. Bang matan kita niyo magpabuto. Din hablullahil matin. Bang matan kita niyo manggayunggong. Hakabayaan si mahasud si mahatinggi Allah subhanahu wa ta'ala. Wala tattabi'u min duni. Firman sin Allah subhanahu wa ta'ala ay nakamu makadaruwain dingha. Piyabay taan ng Yahudi, piyabay taan ng Nasara, piyabay taan ng kataan nagsusumba barhala, in nagsisiri, in nagkukupur, in barima. In kataan pabay tayad to, yan. Wala tattabi'u min dunihi awliya. Sabab mataud manawag-tawag pamukon kabayaan sinto. Nananawag-tawag iblis. Nananawag-tawag syaitan. Nananawag-tawag syaitan tao. Nananawag-tawag nagmamaksiyat. Nananawag-tawag in tao mabaya sing kabayaan niya. Na ay kamu makadhad. Ayaw siya laraha bakay. Ayaw sila kalasahin. Nakawa, indahon niyo bakay. In kalasahan niyo, amintuhan niyo, iwan sin panaabiti, daakan iwan sin liyangan. Qalilam ma tajakkarun. Firman sin Allah Ta'ala, tiyo dah. Tiyo daring kaniyo na hinang bariman usugiwan babae. May tautuhan na mo. Sabab bukon mahungit. Sabab bukon makusog. Da, in makusugiwan sim mahugot. Sabdasin junjungan alaihi salatu wassalam, khairun wa ahabbu ilallah. Siya na in marayaw. Siya na in usog marayaw, ang usog. Siya na in babae marayaw, ang babae. Marayaw patuhan, dihadong niya. Iban marayaw patuhan, hadlaw kanakan. Imbukon bariman, siya na in tao ka narul patao. Siya na in tao marayaw gulalan patao. Ta na in gulalan mo patuhan. Qalilan ma tadakkarun. Tiyo da into may ma. Eh, may tayat to tiyo da. Nayaw nin panasya. Yaunin mananaabit, kawahan tagupat ka dyan. Di paghapdiun, di paguhawon. In siya paghapdiun, in siya paguhawon. Magtunahin doy ako lang na sinilmo mo yan. Di ikaw paguhawon, di ikaw paghapdiun. In ako ini nagdaralot to, in ikaw yan way. Kawa siya simbihat to rabbi. Saan yung mga tuwan? Na, imbar iman di maita. Ilallahi marji'ukum jami'a. Aun iya akaran niya. Aun prinsipul niya. Nabutukin atay niya sinsaya. Nabutukin atay niya simpamando. Nabutukin atay niya mahuhut. Manggayunggong. Ubat, ipagpauli, tinubat sakit, iwan sinubat kasusahan. Kaya nga sa mabiyad to mga anak po, Rasul sallallahu alaihi wasallam,
piyakuyag niyan tao Makkaywan tao Madina. Kimuyag sila huon. Impakuyag kanila, pakuyag kato. Uno yan tuhan impakuyag sinjunjungan alayhi salatu wassalam ang mga sahabat niya. Ala ukhbirukum. Ala unabbiukum birijalikum fil jannah. Mabaya ka kamulaw niya baitaan ko. Sin usog marayaw kaniyong tausuga. Nabi nagbaita. May mata na to ini, baran niya na yung magbaita. Ala ukhbirukum birijalikum fil jannah. Mabaya kakamulong niya baitaan ko. Sin usog marayaw kaniyong tausuga siya. Qulna bala ya Rasulullah. Inagisim mga sahabat niya. Huon. Ya kau kakasisin Allah Ta'ala. Ya kau nabi na mo, Rasul na mo. Paitaan ka mo. Banghisiw yan. Mga tao usog marayaw tausul ka. An-Nabiyu fil jannah. In kanabihan ibang karasulan, tausulwa. Was-siddiqu fil jannah. In siddiq. Amin miyakad kanila. Wala nang himuting. Miyakada pang Hindu. Kaya ba'y sintuhan kanila. Ittabi'u ma unzila ilaykum min rabbikum. Wala sila nang himuting halapan. Wala sila nang himuting haytikad. Wala sila nang himuting haynang. Yammalan nila. King kabayaan sintuhan. Wala nila na yammalan ng kabayaan nila. As-siddiqu fil jannah. Intauna na'y maisindi nga Tuhan. Tuhan. Ikato. Warrajulu yajuru akhahu. La yajuruhu illa Allah illa lillah fil jannah. Puso. Nagkasilasa. Iwan sintay mangudni. Yung kita niyo declare na sintuhan, piya malayak na sintuhan. Lumamod kita niyo pagpamalayak ito. Uning piya malayak sintuhan. Innamal mu'minuna ikhwah. Kabarang simbal iman, maglangon. Lumamod kita niyo a declaration sintuhan. Ayaw na hadya kita niyo lumamod a declaration sintao. Mag-declare biyahon pag-consume larakon. Innamal mu'minuna ikhwatun. Magkaymanghod sila ang katuhan. Maghangkaatay sila. Maghangkaamal sila. Manghinunggali pakabayaan sinallahu ta'ala. Way lamod, way lamod. Indasyo sila yan mga anak po. Naglalasalyasahi. Nagtatawang-tiyawangi. Nagbibisita-bisitahi. Bukon subay ang puhungon ang pamamisita. In pagbisita-bisitahi. Hajumlahan sinibatat. Haway puhungon. Way puhungon sin namisita pia bisita. Way sa puhungon sin nisita panamisita ka di. In silarwa impiyuhong nila tutungbasan deng Allah subhanahu wa ta'ala. Unin tungbas tausul ka. Kaaslihu bayna akhawaykum. Ay kamu magsagga. Ay kamu magambulda. Ay kamu magiluhala. Hatulun niyo sadya ing timang. Ing kaagin niyo maghatun.
harap niyo pasahaya ay kamu matupatigidlo. In kaagin niyo maghatun, harap niyo madto papamandu. In kaagin niyo maghatul, harap niyo pabayta sinallahu ta'ala, magbawbugin atay, magbawbugin suara, magbawbugin pituang gauta. Magbihatin dagbos niya mga tuan, la'allakum turhamun. Ang mabihatin hinang niyo, di kamu bayaan magsagga, di kamu bayaan maghiluhala, malasa ka niyo intuhan, malasa kamu patuhan, palasahun sintuan ng kataan, piyapan jari hadunya ini kanyo. Mga anak po, magkagunahan kita niyo, magkasila sa kabayaan sintuhan. In sila nakaunaway, sila nagkasila sa kalnasin. Nagkasila sa sila, in sila maglanggong. Nabutok sila kabayaan sintuhan. Nabutok man sila kabayaan sintuhan, piyagwa sintuhan. In kagugunahan nila, in kagugunahan sing kabuhi nila, lutuon nila pagkamatay nila. Mayroon lupas, mga anak. Tenga sa papel. Yato yung biyayta di hadis ini. Tuwin tao suluga. Namatao. Ya di hadis ini tuwin tao di. La'allakum turhamun, la'allakum tuflihun. Yaon tuan, matawad ama, diuro wala na anak. Matawad anak, diuro wala na ama. Naisiw ning bang niya kaatulan niya ma, naisiw ning kialasahan niya. Bakay niya, iwan tunang niya. Ano yung mga anak po? Ampay sa lago-lago, pitna umatini. Pitna si pitna magbakay. Malasa pa bakay niya, dahil kanina niya, dahil kanama niya, dahil halanggong niya, dahil nga pangtungod niya, dahil nga unod uwat niya. Naunod, man dyan magbakay. Magbakay, sawab intaw matawag bakay, matawag karyawan niya. Sabang mayat yung pagbakay biyaw, bang aun bakay, bang way, di bukon na bakay, di man dyan. Tanyo yan, mga tuwan. Na, uno pa yung biyayta si Rasul sallallahu alaihi wasallam, ala ukhbirukum binisaikum fil jannah. Biyayta maning kausugan tausul ka. Babaya kamu baitaan ko. Sin kababaihan tausul ka. Naunin ang si mga sahabat. Kulna bala ya Rasulullah. Huon ya Rasulullah, baitaan kamu hisyo im mga kababaihan tausul ka. Number 1, wadud. Baing lasahun. Babae, maingat manglasa, maingat kalasahan. Sisim babae, maingat manglasa, maingat kalasahan. Tunang niya, ang ding hula milikan, nakapagtiyaw ni Bansinyariha, iso ka Indonesia, nilayo. Aon niya to hula Europe, nakapagtiyaw ni Bansintauriha ini. Amo yat yung pagbasa hon buko. Malasa imbabaian magtuhan. Makuyag siya raakon sintuhan, makuyag da siya langon sinallahu ta'ala. Wadud, kaing lasahon siya, malasa siya. Nakabakman siya suratan. Malasa siya magtuhan, malasa siya magnabi, malasa siya kataan kabayaan sinallahu ta'ala. Nakabakman siya suratan, malasa siya habanan niya, kalasahan siya simbanan niya.
Diha un maapta kuman nagdaraka pa. Nagdarapas basi. Uno, magtuis ka hong bukon. Kapahon kulong ng bakay no ito Tuba. Nagdaraka si lumakon kulong ng osin tao yung si basi. Wadung napakay ng paglasa kabayaan sintuhan, hantara newan sintuhan, ingkatanyad to, nasaukat man siya sinuntong nasaw suratan, naranin lasa niya yan. Bang siya babae, nakabana siya, malasa siya habanan niya, bang siya usog, malasa siya hasawan niya. Imbunga sinduasin lasayat to, malasa in anak nila kanila. Nabiha, un malasa kato tanin anak taniyo, lasa sin, lasa sarap, lasa pagpasyal, lasa ginis babarapan na in lasa. Tutong basan sinallahu ta'ala, wa ma yatazakkaru illa ulul albab. Tiyo da. Kalman sinallahu ta'ala. Na mga anak po, mag-usus kita niyo makad pagkabayaan sinallahu ta'ala. Aun na signal in dunya. Intanda niya yung signal, tiyarihan na yung mano siya magmaksiat na yung si magibada. Ingkusog sing syaitan manasat, tiyarihan na yung tao magigil, magjangki rin sin manasbi. Kakawa, imbar iman usog. Iman bar iman babae. Aula na babae, wadud. Napakay niya ang lasa niya pakabayaan sintuhan. Pag-ubusin ni Karwa, walud. Babae, marayaw mag-ipatanak. Di niya hipang duhalin anak na pa'y siw-siw ipatun niya. Indasad simbata-bata, iman sinyawalihan simbata. Aula na hajaman na to. Rasul sallallahu alaihi wasallam nagsabda, ma nakhala min nahlin. Qala Rasul sallallahu alaihi wasallam, afdal min adabin hasan. Way na sa rayaw pusaka sinama iban inaana. Buko nini pusaka bulawan, biyahon tuan halong tiyan pa. Ang laong niya pagwa mo ina baba ikaw, yari ng kakantang bulawan kay mo. Ang laong niya uto pagwa mo usog kaw, yarin tumatik shotgun, yarin tumatik garan kay mo. Uy, uno yan, hindi antayan na guno. Mga anak ko. Way na sa rayaw-rayaw, ama iban ina, umalup pa anak, daing sin, parayaw niya, inaddat, iban pangaddatan, inanak niya, tudyo patuhan, iban papagdali. Amoy ninalawa ama sa nato ini. Sinsa bugat at timbangan, askalu fi mijanil abdi yawmal qiyamah, ahsanuhum khuluqa. Mabugating karayawan niya, amunayin tao marayaw pangadata. Marayaw inla kujang nang niya. Nabiyaw tuan mangusog, adda ti Paulo. Bang babae, ang panakalaas-laas na, tinguran ni pukukang. Mga anak ako. Mga nasabot ito. Bang sila rin makatawad. Hanig, iwan yadto sila. Alam sinapinal ka dyan. Tiukila sinallahu ta'ala yung papasinguran ka ato tanyo. Insinguran sinbar iman, kanabihan, karasulan, anak kanabihan, anak karasulan, salihin wa salih.
Amuyad to yung siyuran nila. Na, in baba ini, wadud siya, walud. Di kapasaran ni anak niya, misanda mataog. Sabab gift kanya sintuhan. Dirihilan kanya sintuhan. Bunga sinjantong niya. Labi ring simbulawan, labi ring sinintan. In babae ini tausuha. Ay ta, di na makadtupad dat Yahudi, di na makadtupad dat Nasara, di na makadtupad dat Majusi. Aturan yung puno ini, adlaw haylaya, ama, ina, na di na kamu, magtupa ako, pabakay-bakay ko, magbanding-banding kami rito. Bukon mamaid, madto ako, pangtungod mo, baka minsan pangtungod ko makaruwa. Sa madto mamaid pa classmate, magbanding-banding, magbiso-biso. Naman ko na magbiso-biso yan. Ya, subhanallah. Nabang kita ini. Di mari magsama-sama. Firman sinallahu ta'ala, qalilan ma tadhakkarun. Tiyo-tiyo dakuman. In tumayma. In pamanduk dengan Allah Ta'ala. Wa ma yatadhakkaru illa ulul albab. In makatay makda amurakumanin tao. Malingkat in pangatayan. Yaong kanila in sahaya. Yaong kanila in pamandu. Yaong kanila in uwat. Ini kato niya mga tuan babae. Babae pagdukalan. Di pagdukalan ha anak. Di pagdukalan ha bana. Di pagdukalan ha baran. Ba't wiro ni kasanyang nagdukal? Wiro si manyang nagdukal. Bangi kasanyang yung pagdukal, magdukal kita ni Rumi ni kata. Mga kabulan, magdukal kita ni. Pakita ni sumanya. Sa way tuan si manyang, in si manyang. Ang nagkasilasan. Matawid siya nagdurukal, di niya kasayuhan, sunugon na yung sini. Niyo mga anak po. Na, Rasul sallallahu alaihi wasallam, kaya kuyag na isab kita niyo, ang pangasubukan niya. Kaya masubuhanin Rasul sallallahu alaihi wasallam. Ayun nasi afdal. Ayun nasi ahsan. Ya Rasulullah, isin na nga subo, mga sahabat. Kaya hindi rin nato ipagpangasubo. Ini pagpangasubo na to, uno yung bagbihaon bago. Pagluunan ko sin cellphone ko. Pagluunan ko sin punsi ko. Pagluunan ko sin medyas ko. Nalaw na yung sap ni Abu Aya. Ang mga babain, favorite nila bihawon sap amo. Siyum-siyumon in siki, siyum-siyumon in lima. Sap amo, sap puting. Ayun na si Abdal ya Rasulullah. Si manusia marayaw patuhan. Si manusia marayaw magtuhan. May tabiat yung pangasunod. Bang marayaw na magtuhan, marayaw na pakata. Tayo gini yung mga tuhan. Bangunin jawab si Rasul sallallahu alaihi wasallam ng asubuin. Ala mu'minun. Inna kalawin dayaw patuhan bariman usog iban bariman babay. Lilingon na to marayaw mga anak ko. Bang kita niyo nakasudayad tuwang way, mag-uus kita niyo sa bang. Garib-gariban hindi matuha masanato. Maka inu-inu hindi matuha masanato. Mag-inu-inu rabar iman, imbukon bar iman, kuya ka. Pataon. Iparakan kuan, kita balong na lupa nila. Tukay na iban sin lupa ta. Saan yung mga tuan?
Na, mu'minun at-iman. Naunang pagkabar-iman niya, mujahidun, nangato siya marayaw ha saitan. Kakali iniya Tuhan ama, iniya Tuhan anak, iniya Tuhan tay manghud. Dia nagkaloin ama, dia nagkaloin kampung, dia nagkaloin mujahidun. Jahidu ahwaakum kama tujahidu a'dakum. Piyag sabilan na yung saitan. Di makasasata nafsu niya. Di makakawa syahwat niya. Unin piyamuno niya. Bang siya kumaun, bismillah. Bang siya ubos kumaun, alhamdulillah. Nararan yung katan sanjata. Hatiap-tiap lugal, hatiap-tiap masa, hatiap-tiap uno-uno pakaragyaan niya. Di mabutas ka na yung sanjata. Mujahid. Mujahidun bimali binafsihi wa malihi. Piyag tabarro ngayon alka niya. Piyag luwas-lungsad na imbaran niya, magpalantop sing kabayaan sintuha. Bukon magpalantop sin napso niya, bukon magpalantop sin syahwat niya, sagawa magangkat siya sing kabasaran kabayaan sin Allah Ta'ala, hikawin niyang karayawan, mara niyang karayawan. Amuan mga Tuhan, imbiyay ta kaniya. Na, mapuas din dito, hisiw pa. Tumakalaman, ya Rasulullah, hisiw pa. In labing dayaw. Qala rajulun mu'tajilun. Usog akat na yung babae. Bangkimangi na inhalom kaw, mandi sila mang lamod-lamod. Bangkimangi na nagmaksiyat na simulang nakabayaan sintuhan, di sila mang lamukay, di sila mang lamod-lamod. Lumag sila sinlugal, way pagmamaksiyat. Nakatoy kung pandiara, yung pagmaksiyat lumad lang. Ang mobile nila, kakatantan. Bangyaon na pa kay parahmat sinallahu subhanahu wa ta'ala, usog marayaw. Matipot sila marayaw. Mahukaw na sila namin. Amad to mga anak po, labing dayaw si mga silad to, bangkimangi na yung tabiat, bangkimangi na yung lakudyang ng sintaw, law singkaw man yan, di sila mang lamod-lamod, doon sila halugal, doon sila hamasa, kabayaan sin Allah subhanahu wa ta'ala. Na mura-murahan mga anak po, tugtog na rito, may abot na yung time na mo, yari na yung technician, mahaba na yung pagkatud ka ako ini, magsama-sama kita niyo, uuhon na to, nyawalihan na to, uuhon na to, injasad na to, pataallukon na to, pakabayaan sintuhan, paagarun, ha, biara sin Allah subhanahu wa ta'ala marikato kanyo, tiyo karayawan yan ang garak kato kanyo ringa dunya, karayawan katkal haadlaw kanakana. Nas'al Allah subhanahu wa ta'ala at-tawfiq wa sadad, وأن يجعلنا هداة مهتدين وأن يجعلنا من الفائزين وأن يجعلنا من الذين يستمعون القول فيتبعون أحسنه. اللهم يا رحمن يا رحيم ارحمنا فإنك أنت خير الراحمين. اللهم يا تواب تب علينا فإنك أنت التواب الرحيم. اللهم يا رجاق ارزقنا فإنك أنت خير الرازقين. اللهم أكرم الأكرمين. اللهم يا عليم علمنا فإنك أنت علام الغيوب. اللهم ربنا نسألك إيمانا صادقا ويقينا ليس بعده كفر ننال بها شرف كرامتك في الدين والدنيا والفوز بالجنة والنجاة من النار. سبحانك اللهم وبحمدك نستغفرك ونتوب إليك
صلى الله على خير خلقك نبينا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين والحمد لله رب العالمين والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.